guys, kembali ke channel sama Tuan Aziz. Kali ini saya akan menunjukkan kepada kalian semua suara asli FVCH ya. Oke, kalian kalau ingin lihat jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Oke, kita akan lanjut ke videonya. Guys, mana? Ini seragamnya mana? keluar gitu. Seragamnya mana? Tolong kembali. Hai kupu-kupu, astaga aku norak. Biasanya kan Kak Lenzi nih yang main sama Wanita rempong ini. Susah ya guys, wanita rempong ini. Nah, sekarang wanita kamu rempong. udah jadi kah? Udah jadi rapiernya mana? Rapiernya mana? Nah, rapier itu di sebelah kiri. Jadi kita udah bisa ngebarbar. Klik kanan, klik kiri. Wih, piu. Mana? Aku juga. Pipi closing gimana? Oke guys, jadi cukup sekian video kita kali ini. Kalau kalian punya bahan gibahan, komen di bawah. Iya. Silakan yang suka gibah, silakan komen-komen info terbaru yang kalian dapat dari para YouTuber ya guys ya. Komen di bawah. Coy, oh guys, saya akan dulu buat video di Gibers pada kali ini. Makasih banget yang udah nonton sampai habis. Like channel kami bertiga guys. Dan juga jangan lupa bagi yang belum subscribe ya guys ya. Ubah tombol merah menjadi abu-abu guys. Yoi. Dan juga jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya ya, biar kalian nggak ketinggalan informasi terbaru. Tentang tiba-tiba. Ini kita soalnya ini kita nunggu misal make up tadi lama banget. Lipstiknya tuh. Udah jatuh. Terbang. Kurang ajar. By the way girls, di sini aku diculik tolong. Aku diculik. Aku terbang. Oke. Diculik. Di sini tuh skeleton sangat berbahaya ya. Sangat berbahaya, bisa one hit. Astaga, lihat girls, lihat sini deh. Oh my god. Lihat Hai, ini pacar aku. Kita kaduin ke Sariu ya. Pipi udah selingkuh sama Pento. Aduh, blur guys, butuh kacamata. Ini di sini Minum. minum. Gimana caranya? Shift klik kanan. Apa? Ada apa? Chief kanan ya. Girls, Iya. you know what is this? Oh iya, bisa diangkat. Aku Itu bisa hamil. diangkat. Anak. Ih, Pipi, mengandung anak siapa kamu, Pi? Udah 5 Bawa bulan. cumi-cumi. Ya ampun, kalian ngapain cumi-cumi? Kita jodohkan anak kita. Saja mereka guys ya. Guys, girls, ini adalah sesuatu yang sangat langka sekali. Kalian Ada tahu ini emerald. apa? Apa nih? Kalian tahu tempat ini apa yang Lapindo. hitam ini? Diamond. Kalian tahu apa ini? Apa nih? Ini adalah sarang naga stek 5. Jadi Sarang bawah sini neo. ada naga. We'll be right back.